no muaj ib tug noob koj kuj nug hais tias kuv cov qham taab koob es muaj pes tsawg hom thiab uas muaj pes tsawg las qhas no yom, ces kuj muaj yog peb hom na, thiab muaj peb las qhas. Tus no yog tus uas muaj sensor, tus no muaj sensor na yom, muaj sensor es cab phaj khwb vaij na yom, ces yus tso yus lub xov tooj rau ntawm qhov ntawd ces lub no yog lub sensor uas cab phaj khwb vaij na yom, ces yus tig mus twg ces yuav caum yus mus rau qhov ntawd. Ces tus no yog las qhas yog 550000 kij na yom. Ces dhau ntawd ces los mus rau lub thib ob na yom, ces lub no yog cov qham taab koob uas muaj doj fais na, ces kuj muaj cov doj fais loj doj fais me. Ces yog koj yuav tus qham thiab lub doj fais me no ces yog 250000 kij, ho yog tias koj yuav tus qham thiab lub doj fais loj no ces yog 350000 kij na yom. Ces dhau lub thib ob ces lub thib peb ces yog lub ntawm no na. Ces lub no yog qham taab koob xab phob, lub no ces txawb nkaus xwb na yom, tsis muaj sensor cab phaj khwb vaij na. Ces txawb taab rau koj lub xov tooj xwb, ces lub no yog 250000 kij ib yam thiab xwb na yom. Ces leej twg ho xav tau lub twg no los kuj xav rau kuv tus npawb xov tooj 78601400 na yom. Ces muaj kev paij thaam na.